Getsemani sinshobora kwibagirwa ubwo wabiraga ibyuya mwami wanjye bisa n'amaraso wa mwanya mu Getsemani sinshobora kwibagirwa ubwo wabiraga ibyuya mwami wanjye bisa n'amaraso sizibagirwa amakuba wabonye kubw'ibyaha byanjye wunamye n'umubabaro mwami wanjye uri Getsemani Yesu ndagushima acho nakwitura keretse kugushima Yesu ndagushima Yesu ndagushima acho nakwitura keretse kugushima Yesu ndagushima Yesu ndagushima acho nakwitura we acho nakwitura keretse kugushima mbese urukundo rwawe Yesu rwagereranywa n'iki ijuru niririmbe mwami wanjye mwami wanjye mwami wanjye inyanja nubwo zaba wino ijuru rikaba impapuro ibyatsi bikaba uducumu tw'abanditsi ntibyakwigwaho urukundo rwawe Yesu ndagushima Yesu ndagushima kubw'itanga bwawe ntacyo nakwitura we nakwitura keretse kugushima sinigeze mbona umwiza nkawe wamana we uri umunyembaraga ushobora
ushobora gukuraho ibyananiranye uhesha ubugingo abakwizera bose. Haleluya! Tuzamura ibiganza hejuru, amaboko aheke, amaboko aheke hejuru cyane. Beseni mani meseni mana yacu yo yonyine nibasha kutwumva, yo yakoze, yo yakoze. Ha! Prime! Twayisabye byose ari bisigaye Yesu azabikora. Haleluya! Haleluya! Tuzamura ibiganza, amaboko aheke hejuru. Haleluya. Baduhaye indirimbo zibiri, hasigaye iya gatatu y'igisirimba. Reka tuyariyo tusirimba hanyuma dutanga umwanya. Haleluya! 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 Haleluya. Haleluya! Haleluya. Turirimba iyindi imwe dutanga umwanya. Igisirimba wenda kiraza kuza. Ririmba iyindi imwe n'igisirimba. Nibisigaye izabikora. Ay, nibisigaye izabikora. Nibisigaye izabikora. Nibisigaye izabikora.
ajabu kubwa kweli, alinisamehe yote juu ya rehema yake, ninaimba kwa furaha. Ni ajabu kubwa kweli, alinisamehe yote juu ya rehema yake, ninaimba kwa furaha. Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Asubuhi ya uzima nitafika mlangoni kwa ajili ya upendo, nitapata kuingia. Asubuhi ya uzima nitafika mlangoni kwa ajili ya upendo, nitapata kuingia. Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake. Yesu amenifungua
haleluya amina.
niho abana n'Imana. Amazi abari hano baye batamba, mwihangane ngiye kubabera konda igitera akanya gato. Tugira andi majwi menshi tuguma kuzamura. Tuze gatoya, duhudumiye twumve icyo Imana ishaka. Bwana sifiwe. Niturangiza turabona kuza gutanga umwanya. Nagira ngo mbabwire ngo duceceke kugira ngo dutegere Imana. Hari umwanya wo kuvuga ariko nayo izikenera ngo abantu batuzi ivuge. Kandi ntizikenera ngo ivuge mu kazi abantu base n'abatuje gato. Uzamure kirenge cyawe gahoro, ijwi ryawe gahoro, uzubaza utege n'amatwi wumve ko nayo yovuga. Kamwe na data zamuke.
ngasubira wisepa
Bwana asifiwe. Ngiye gutaha. Tuseme amen. Tuzamura amaboko aheke. Hallelujah. Amen. Noneho abayumbe tugira ikintu kimwe cyo dukora kigatuma abanebwe batugaya. Tuzatuba kuri rutara ariko tukagira udutsiko nk'ibimina. Bamwe ugasanga ko barasengera umugwayi, abandi ko barakurikirana ipepero riri muri Canada, abandi ko turagira twamara byose tukabibura. Umugwayi ntakire najya pepero ikaduci. Kubera iki? Kubera kuko tutari hamwe twahuje imbaraga. No, niri iki gisirimba mwamukubita mu bako. Ko turakubita twaje kwika mugaka. Twakubita twaje kwika mugaka. Bishop waduhaye isaha nahaguruka akaduhagarika. Habe niyo tuzoba tugeze hasi turika. Ariko mureke inanga ivuge kandi ucurange base gamizi ibera ibintu byose. Ucurange base dukurikirana ibintu n'ibindi. Bwana asifiwe sana. Imana atugire neza twabonye abashitsi. Aba nabanaziri bose. Abasangwa mugabanuke hano. Mugabanuka abasangwa. Dusigira abashitsi umwanya. Siko pase turekera abashitsi umwanya, twe turaba hano tuzoguma hano tuzohorana. Abasangwa muracari benshi. Muracari benshi mugabanuke duhereza abashitsi umwanya. Abandi twirukankire hariya kugira ngo uko bashaka gukora ibintu babikore neza kandi bisanzuye. Imana bamugisha. Curanga papa. Zamuka papa. Yaina safina ko.
Bwana asifiwe. abanaziri twe twabonye umwanya ariko wari wabashitse kubera ko ni bagenzi bacu ni amahoro. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bishop yari yambaye indirimbo kandi sindayiririmba, ndaririmba yari yayimbaye kandi ndaririmba. Tunyeganyeza amaboko. Haleluya. Haleluya. Abantu baracari mu gitaramo, muracarimo aho no kuvuga ngo njewe nari maze iminsi myinshi mu kazi no mubiri usa nunaniwe cyane kabaye kenshi impamvu mwabonye nagumye kwicara imbaraga nk'iya z'umubiri, ariko turashima Imana kubwo abashitsi badusuye. None indi ndirimbo yanje bampaye ndayivunjamo umukunga w'iminota nk'itanu sinyirenza, mfite isaha ndayibara. Bwana asifiwe. Je nzakenera ngo nitugera mu materaniro umuntu wese impano yiwe ayikoreshe. Niba ari umuririmbyi umushitsi aririmbe, usirimba sirimbe, ubwiriza bwirize, siko kwiza. None nishimiye kubona Gwiyereka na Ruhumuriza. Pastor Ruhumuriza uramwibuka i Burundi, ari mu bantu bazatwakira neza. Gwiyereka muri Kenya, muze mwembi muze tuzinane umukunga. Zungu ndara ngwino nawe ucurange, urataho udacuranze umupasanye namusabwa mwese mugire buri wese agere kunani yiwe, siko bimeze. Haleluya. Haleluya. Nishimiye kubona abashitsi ejo yatubera umugisha mu kabiri. Imana go umugisha, turanezerewe kukubona. Amen. Noneho warugiye gutanga ramandiko uyu muvyeyi yaduha impapuro zibiri ziri hejuru z'ibanze nduyareke, hanyuma buriya mbabwira ibanga ry'amateraniro ry'igitaramo. Hari ikintu kimwe na nenzino kimwe, ni ukutamenya umwanya w'igihe c'umuntu. Jewe iyo ndi hano sinza ntekereza ko hari undi muntu turi kumwe, ico ni kimwe. Cya kabiri, mba nzi neza ko ari urugamba duhanganye, nohusha nofasha. Haleluya. Haleluya. Hagati aho rero tuza twumva ibindi, ariko nitugera mu gitaramo uzumenya ko ari umwanya wo kubazanya n'Imana. Ndiki ndinde muri Jehova amagambo akiza ubu bwoko bungana buke biciye mu Mana banarumuriza. Bwana sifiwe. Amen. Hanyuma simvuga aya makuru hano gusa numvise atotaha tutayamenye, ariko amwe n'ay'abayumba andi n'ayitorero. Murayabwira abayumba ndurareba abashaka. Kandi kuri hari abantu babishinzwe, nubwo muntera iserenge hano sinobivuga nubwo mufatira iki kabacurange nitumara dusenge iryo sengesho ryamo. Murakoze. Noneho kubera ko twara twihaye saa 3 zimaze kurenga iminota mike, kandi ejo turawufite n'umunsi nawo no kuwa gatanu no kuwa gatandatu no ku cyumweru, ndagira ngo mukoro uko muhawe nyine, ariko namwe mugumwe muri esa namahoro. Turahita dusoza. Ngagira papa. Finali bem.
urakoze kubana natwe